Галазты Земфирӕ ацыд йе цӕг дунемӕ, фӕлӕ театрдзауты зӕрдӕты ныууагъта арф фӕд. Актеры дӕсныйадимӕ йӕ цард чи сбаста, уыдонӕн та уыдзӕн профессионалон дӕнцӕг. Уыимӕ канд дӕсны актертӕн нӕ, фӕлӕ хӕдахуыр къордты архайджытӕн. Абон нӕм студимӕ чи саккаг кодта, раст ахӕмтӕн. Сты Фыййаджы былӕй. Къорды разамонӕг Томайты Светланӕ ӕмӕ хӕдахуыр артисттӕй иу Туаты Фатимӕ. Ӕгас нӕм цӕут, Светланӕ, Фатимӕ. Радзурут ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, куыд равзӕрдис уӕ аивадон къорд? Светлана? Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг зӕгъын хъӕуы уый, 1997 азы клуб арӕзт кӕй ӕрцыдис, уый. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг дзы директоры бынаты чи куыста, Хестанты Езетхан Уый ӕппӕты фыццаг радта мын ахӕм, бакъуырдта уыцы хъуыдымӕ, цӕмӕй гыццыл драмон къордты равдысттӕ цӕуа сценӕйыл. Йӕ фӕстӕ ма цалдӕр директоры раивтой ӕмӕ 1985 азы ӕрбацыди аивады разамонӕгӕй кусынмӕ Фӕрниаты Алла. Ӕмӕ йӕ уый тынгдӕр базмӕлын кодта йӕ уыцы куыст. Сразӕнгард кодта? О. Йӕ алы куы уыдис Йосы куысты сӕргълӕууӕг, йӕ уӕд уыцы рӕстӕджы ӕз нырма уыдтӕн клубы нӕ куыстон, фӕлӕ мын загъта, бацархай, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕм архайдтон. Алы куыстӕй куы рацыди, уӕд 11 азы кусын клубы, аивады хӕдзары. Ӕмӕ йер Йосы фӕндагыл кӕм рлӕууыдтӕн, фыццаг куыд мӕхӕдӕг архайӕг, ныр та афтӕ, куыд разамонӕг, афтӕ архайӕм. Светлана, къорды тыххӕй ма фылдӕр радзур. Цал адӕймаджы, цал хӕдахуыр актеры дзы ис, цы цавӕр пьесӕтӕ вӕрут, цӕмӕй дисы фтаут театрдзауты, аивадуарзджыты? Мӕнӕ зӕгъӕм, фӕстаг рӕстӕг. Фӕстаг рӕстӕг мӕнӕ Амран сӕ республикон фестиваль куы райдыдтой ӕнӕхъӕн хъӕутыл пырх кӕнын, уӕд иуыл цӕуы ӕртӕ азмӕ, 3 азы дӕргъы дӕр дзы архайдтам. Мӕнӕ фӕстаг аз... Конкурс Амран рухс, нӕ? Амран рухс, о. Ӕмӕ дзы мӕнӕ фӕстаг аз районы схастам дыккаг къӕпхӕн, ӕртыккаг къӕпхӕн, фӕлӕ фольклорон архайды райстам районы фыццаг бынат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацыдыстӕм республикӕмӕ ӕмӕ йӕ уым дӕр уыцы фыццаг къӕпхӕн бахъахъхъӕдтам. Ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ зоной, чи нӕм кӕсы, уыдон цал бирӕ къордтӕ дзы архайдта, цӕмӕй? Архайдтой дзы ер алы районӕй дӕр уыцы номинацийы архайдтой фӕйнӕ къорды. Дихгонд уыдысты дыууӕ къордӕй сӕхи мидӕг сӕ азтӕм гӕсгӕ. Ер йом архайдтой нал ӕй хъуыды кӕнын, авд уыдысты ӕви астӕй, фӕлӕ... Сымах фӕуӕлахиз стут? О, афтӕ нӕхицӕй раппӕлӕм, загътой иууылдӕр, ныхас дӕр дзы Цы ис, уый дзурын хъӕуы. Фыццаг бынат нын радтой иу. Фатимӕ, Амыраны рухс дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уыцы фестивалы, зӕгъын, конкурс, цы дзы дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, стӕй кӕд дзы архайдтай, уӕд дзы цавӕр сурӕт, цавӕр спектакль? Амраны рухсы ӕз нӕ архайдтон, фӕлӕ дзы архайдтой не скъоладзаутӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фыццаджыдӕр уымӕй цӕуы, мӕ скъоладзауты сывӕллӕтты кӕй разӕнгард кӕнынц аивад уарзынмӕ дӕр ӕмӕ архайынц алыхуызон конкурсты. Ӕмӕ сӕ фӕфӕнды кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дӕр сразӕнгард вӕййынц ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Дӕ разамонӕг цыма ам нӕй, афтӕ скӕнӕм, ӕмӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цы у дӕ бон зӕгъын, куыд дӕ разӕнгард кӕны Светланӕ мӕнӕ архайын ӕмӕ сурӕттӕ аразын? Светланӕ ахӕм адӕймаг у, нӕ ӕмӕ дын куы зӕгъа, скӕндзынӕ йӕ уыцы хъуыддаг, дӕ къухы бафтдзӕн, уӕд ӕцӕгӕйдӕр бафтдзӕн. Ма уый куыд бауадз уыцы ныфс дӕ миддунемӕ дӕ куыд куыд фӕархайы ӕмӕ репетицитӕ куыд фӕцӕуынц? Тыхдзырд фӕкӕны ахӕм Хорз фӕцӕуынц репетицитӕ. Тыхдзырд нӕ кӕны, фӕлмӕн дзураг у. Мӕсты дӕр ӕй нӕ ракӕнут? Мӕсты йӕ куы нӕ ракӕнӕм. Фӕлӕ алыхуызон фӕлтӕртӕ дзы ис нӕ къорды ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зындӕр вӕййы, кӕмдӕр гыццыл зындӕр вӕййы иумӕ иу ныхасмӕ рцӕуынмӕ ӕмӕ уый тыххӕй вӕййы дзы ахӕм. моменттӕ дӕр, кӕм рамӕсты вӕййы, уый дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр уыйбӕрц йӕхиуылхӕцӕг у ӕмӕ тынг лӕгъзӕй нӕм нын ацӕуынц уыцы Тынг хорз, тынг хорз. Хуыцау зӕгъӕд ма фидӕны фылдӕр бантысӕд. Фидӕны тыххӕй зӕгъӕм, Светлана, цы пълӕнттӕ уӕм и, цы хъавут сӕвӕрын, уый тыххӕй ма радзур. Ныртӕккӕ кусӕм Хъайтаты Сергейы пьесӕ «Дидинӕг ӕмӕ хъама». У, афтӕ зӕгъӕм, тынг вазыгджын, тынг зын пьесӕ. Цы жанр у? Драма. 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 Ер, афтӕ куы зӕгъон, цӕмӕндӕр гӕсгӕ ӕз мӕхӕдӕг драмӕмӕ тынгдӕр здӕхтӕн. Ер, мӕнӕ ацы аз театры аз кӕй у, уымӕ гӕсгӕ афӕдзы райдиан сӕвӕрдтам тынг диссаг нын пьесӕ Айларты Асӕхмӕтмӕ гӕсгӕ горӕтаг усгуртӕ хъазыдысты дзы нӕ ӕрыгон фӕлтӕр. Хистӕр карӕй дзы мӕнӕ Фатимӕ йеддӕмӕ ничи уыди. Бахатыр кӕн хистӕр дӕ кӕй схуыдтон, уый тыххӕй. Фӕлӕ иннӕтӕ уыдысты скъоладзаутӕ. Мӕ уый уыди комеди. Фӕлӕ йе мӕнӕ йӕ цы драмӕйыл цӕмӕй бакусӕм, уый нӕ фӕнды тынг. Ӕмӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъӕуы размӕ судмӕ рахызтыстӕм сентябры кӕрӕтты. Бузныг, Светлана, Фатимӕ, цы кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй аивады цы къахдзӕфтӕ кӕнут, уыдон уын ӕнтыстджынӕй уӕ къухы бафтыд. Нӕ программӕмӕ чи кӕсы, уыдонӕн ма иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Нӕ студийы абон уазӕгуаты уыдысты Фыййаджыбылы хӕдахуыр артисты къорды уӕнгтӕ Томайты Светланӕ ӕмӕ Туаты Фатимӕ. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ хабӕрттӕ.